Crest Media TV, eiraka ryawe. Mwije mutusiimireho. Ekyeshongoro n'ekya 75. Ahabw'okuba nkareeba ngu tinyine eki ndikubaasa kuheereza Ruhanga kwihaho okumusiima. Mbwenu ab'eishe-emwe nimbeeta omu kanisa mwena mwije munsiimireho Mukama abampeere omugisha. Naimwe n'abakiire abaana baitu. Mukama waitu asiimwe. Twasiimisa enyena. Ruhanga okutuhitsyaho. Kandi ninsiima Ruhanga munonga eizooba erya 25. Nibwo naazaarwa. Mbwenu nikwo kuba nibahimbisa eizooba eri, mpurira nshemereirwe. Mukama waitu asiimwe. Mbwenu naimuka ninza kusiima Ruhanga. Emyaka mingi ehingwire enyima, omugyenzi Fred Rwakishaija akiriho, akataho kusiima Ruhanga. Yaagira ati, biro biri 25 Ruhanga yaaba akiturekireho, ati tugume tumusiime. Ruhanga yaagira abaana abu yaatureeteraho, oba n'omwe oba ni babiri kandi naitwe twaba turiho, tumusiime. Kandi naahurira naanye naayesiima ahabw'okuba rikaba riri eizooba ryangye ri naazaariirweho, nti naanye ndyaguma ninsiima Ruhanga. Kwonka nk'oku ebintu by'ensi bitahika, obunaku bwahika 2019 yaaruga omu nsi. Ku yaaruga omu nsi, 19 21, twateekanisibwa titwamusiima. Kwonka twija twagaruka twasiima Ruhanga ahabw'okuba tukaba turiho. Mbwenu twayenda twacwamu ngu tugume tukikore, naanye naashaba abaana ahabw'okuba bahikize emyaka 18 nibabaasa kukikunda nari bakyangye. Nabashaba ngu baikirize biro biri 25 Ruhanga ku araabaigurire baije tugume tusiime Ruhanga. Nimbasiima ahabw'okunyikiriza na nimbashaba ngu mwije aha nsiime naimwe Ruhanga ahabw'okuba ndwaire obwire buraingwa bandwaza ameezi abiri ndi Kampala. Baagyezaho baatamu amaani gaabo, baatamu obwire bwabo bandeeberera bandwaza Ruhanga naanye yankiza. Naaraganisa Ruhanga nti ndyakusiima. Omu bigambo ebi naabaire ningambira Ruhanga, nkagira nti onkize nkusiime. Ahabw'okuba nkareeba ngu tinyine eki ndikubaasa kuheereza Ruhanga, tinyine eki ndikumukorera, mbwenu nyowe nkanye Justina ninkorera gye Ruhanga. Mbwenu ninshaba ngu Omwami Kwesiga oshomere ekicweka kiri omu Zaaburi 116, omushororongo ogwa 16, ogwa 17 n'ogwa 18. Ninshaba abaana baitu mwije. Mukama asiimwe. Zaaburi 116 heading negira eti. Mwena mwije kumanya ngu nankwataho. Zaaburi 116 aha rupapura 738, 39. Heading negira eti, Okusiima Mukama ahabw'okugarukira aha ntwamba za rufu. Ogwa 16. Ai Mukama, ndi omwiru waawe, ndi omwiru waawe, omwana w'omuzaana waawe, okomoreire ebibaire binkomire, ndyakuhongyera ekitambo ky'okusiima, ntakire eiziina rya Mukama, ndyahikiiriza ebi naahigire ahari Mukama omu maisho g'abantu be boona. Ningira ngu naawe Mukama asiimwe. Mukama waitu asiimwe. Mbwenu nibyo ebyo ahabw'okuba obumwe naabaire ndwaire nkangambira Ruhanga nti wankiza tindyakusiima mbwenu nyowe nkanye ninteresa kiranga nti mbwenu nkanye nimpereza ki Ruhanga ompaire omwitsyo ompaire amagara ondinzire ni bingi nangwa ebi ankoreire hariho obu nshaasha nyowe tinkushemererwa ndira kwonka musiima nti yebare tindyakusiima nabwo nkishaasha ndira nti ndyakusiima mbwenu ebi ankoreire ebirungi ninza kumusiima ahabw'okuba nyine amagara n'abaana bangye bariho baine amagara kwonka sesikooti eija na Nicholas. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jasi. Happy birthday to you. Tegereza Yesu, Yesu mwana, mwana kwandika, Yesu omusaye, unansiza. Otyo, kya Michael, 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 Naanye nyowe nyebembeire ekibiina ekya Fathers Union. Nyine omukyara bamweta Allen Kashobya ashutami aho. Ayemerire. Ningira ayemerire for recognition. Only that. Mukama asiimwe ab'ekitiinwa. Kamasimba. Kamasimba.